A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jamaah, kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini, saya ingin mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa kepada para jamaah semua, kaum muslim muslimat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu kita untuk menjadi hamba yang terbaik di bulan suci Ramadan ini. Untuk dapat menggunakan bulan Ramadan meraih, merebut segala peluang-peluang yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di bulan yang penuh dengan keistimewaan ini. Topik kita pada hari ini adalah memperingati nuzulul Quran. Turunnya Al-Quran, yaitu kitab daripada Allah Subhanahu wa taala yang sangat istimewa, merupakan mukjizat abadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana walaupun kita tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun kita tidak mengalami proses penurunan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi keagungan Quran, keistimewaan Al-Quran senantiasa kita rasai hingga ke saat ini. Cabaran-cabaran Allah Subhanahu wa taala kepada mereka-mereka yang ingkar kepada Al-Quran, yang tidak menerima Al-Quran, kekal sampai sekarang ini. Dalam Al-Quran terkenal beberapa cabaran Allah Subhanahu wa taala kepada mereka-mereka yang ingkar kepada Al-Quran. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithli." Kalau kamu masih ragu tentang yang kami turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya itu adalah perkataan Nabi Muhammad, itu adalah ciptaan Muhammad, itu adalah karangan manusia, kamu juga manusia kan? Maka buatlah walaupun satu ayat, walaupun satu surah, yang mana surah dalam Al-Quran yang paling pendek adalah 3 ayat. Buatlah 3 ayat. Kalau kamu mampu membuat 3 ayat dengan keindahannya, dengan hikmahnya, dengan hukum mahkamnya, tiada kontradiksi di dalamnya, maka berarti Al-Quran itu daripada manusia. Tetapi kalau kamu tidak mampu melakukannya, dan itu ditawarkan kepada dulu orang Arab yang begitu fasih, berarti Al-Quran itu bukan dari Rasulullah, bukan dari manusia, tapi daripada Allah Subhanahu wa taala. Cabaran itu kekal hingga sekarang. Itu menunjukkan diantaranya adalah Quran adalah kitab istimewa daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam mukjizat sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, contoh mukjizat Nabi Allah Musa alaihi salam, kaumnya ataupun kita juga hanya akan dapat cerita tentang dibelahnya lautan ketika Nabi Allah Musa dikejar oleh Firaun, tentang tongkat Nabi Allah Musa ketika dilempar akan berubah menjadi ular yang begitu besar yang memakan ular-ular sihir, ahli-ahli sihir Firaun. Kita hanya mendengar cerita, tidak mengalaminya. Tetapi Al-Quran begitu istimewa sebab sepanjang zaman dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Kami akan terus mempertontonkan, menunjukkan mukjizat-mukjizat Al-Quran, ayat-ayat kami tentang kebenaran Al-Quran, kata Allah Subhanahu wa taala. Sa di dalam Al-Quran dalam bahasa Arab menunjukkan akan. Artinya umat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat Nabi akan merasakan mukjizat Al-Quran, keistimewaan Al-Quran. Para tabi'in akan merasakannya, tabi'in akan merasakannya, 1000 tahun yang akan datang akan merasakannya, begitu seterusnya hingga ke akhir zaman. Maka Al-Quran begitu istimewa. Rugilah kita kalau kita tidak dekat-dekat dengan Al-Quran. Maka di bulan suci Ramadan ini juga bersempena dengan nuzulul Quran, turunnya Al-Quran,
Maka mari sama-sama kita kembali mengenang, bukan mengenang, kita kembali coba untuk mendekati Al-Quran. Tentang nuzul Quran, biasanya umat Islam mayoritas bersepakat bahwasanya nuzul Quran terjadi pada 17 Ramadan diperingatinya. Tapi ulama membagikan nuzul Quran pada umumnya kepada dua peringkat. Peringkat pertama, Al-Quran diturunkan daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah ataupun langit dunia, itu yang terjadi pada malam Lailatul Qadar, diturunkan sekali oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali turun. Kemudian proses penurunannya dari Baitul Izzah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada umat Islam melalui malaikat Jibril adalah terjadi sepanjang 23 tahun. 13 tahun di kota Makkah dan 12 tahun di kota Madinah. Ada yang turun karena sebab, ada yang turun tanpa adanya sebab, ada yang turun untuk menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada yang turun mengomentari peristiwa dan seterusnya sesuai dengan ilmu nuzulul Quran, ilmu asbab nuzul Al-Quran. Jadi dalam Al-Quran ada beberapa ayat yang menceritakan tentang nuzul Quran. Di antaranya adalah dalam surah Al-Qadar, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kata Allah Subhanahu wa taala, kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Ulama menyebutkan bahwasanya malam Lailatul Qadar menjadi istimewa sebab di dalamnya diturunkan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ramadan itu mulia sebab Ramadan mulia di antaranya adalah karena Allah menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan, pada malam Lailatul Qadar. Allah berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan yang diturunkan di dalamnya Al-Quranul Karim. Hudal linnas, sebagai petunjuk kepada manusia menuju kepada kebaikan. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah. Jadi Al-Quran begitu mulia, maka kita juga akan mulia kalau kita berjinak-jinak dekat mengenal Al-Quran. Oleh itu Rasulullah SAW pernah bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Yang terbaik di antara kamu, kata Rasulullah SAW, adalah man ta'allama al-Qur'an, siapa yang belajar Al-Quran, wa 'allama, dan mengajarkan. Jadi kalau kita ingin diri kita, keluarga kita, masyarakat kita menjadi masyarakat yang terbaik, menjadi masyarakat yang sukses, menjadi masyarakat yang bahagia dunia akhirat, maka di antara kunci utamanya adalah belajar Al-Quran, memahami Al-Quran. Dan kalau diberi oleh Allah Subhanahu wa taala keupayaan, kita juga harus mengajarkan Al-Quran kepada orang lain. Pastinya diutamakan kepada kaum keluarga kita. Kadang-kadang kita mencari-cari apa kunci untuk kita sukses, untuk anak-anak kita berjaya dalam kehidupan ini, untuk anak kita menjadi anak yang the best, yang terbaik, kan? Maka kuncinya adalah Al-Quran. Kuncinya adalah Al-Quran. Dengan kita memahami Al-Quran, membaca Al-Quran, kemudian mentadabbur Al-Quran, kita coba menghayatinya, coba mengamalkannya, mencari pelajaran-pelajaran, mutiara-mutiara dalam Al-Quran, kita akan
menjadi hamba Allah yang terbaik insyaallah. Nah, oleh itu maka tidak heran utamanya di bulan suci Ramadan ini yang dikenal dengan bulan Al-Quran, kaum muslimin berlomba-lomba, kaum muslimin berpacu, berebut-rebut untuk mengisi bulan Ramadan ini dengan Al-Quranul Karim. Kalau kita mulai daripada Rasulullah SAW sendiri, biasanya pada bulan Ramadan Jibril turun khas untuk bertalaki dengan Rasulullah SAW, mentalaki Rasulullah SAW membaca Al-Quran, didengarkan oleh Jibril. Disebutkan bahwasanya dalam Ramadan 2 kali Rasulullah SAW mengkhatam dengan Jibril. Begitu juga dengan sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Dalam sejarah disebutkan contoh Uthman bin Affan, Ibnu Zubair mengkhatam Al-Quran sekali dalam satu malam, dalam satu hari satu malam, 24 jam sekali dalam sehari. Ibnu Zubair dan juga Uthman bin Affan. Di antara juga yang lebih dari itu contohnya adalah Imam Syafi'i rahimahullah, bahkan mengkhatam 60 kali Al-Quran selama bulan suci Ramadan. Pada kebiasaannya umat Islam mengkhatam Al-Quran mungkin kalau zaman sekarang ini adalah mungkin setahun sekali, tapi akan lebih baik kalau diperbaiki kualitasnya ataupun diperbaiki kebiasaan kita dalam membaca Al-Quran. Biasanya kita membaca Al-Quran bulan Ramadan, maka harus kita mempunyai target di bulan suci Ramadan agar keberkahan Ramadan akan tambah terasa dengan kita dapat mengkhatam Al-Quran di bulan suci Ramadan yang mulia ini. Ayat lain, hadis lain menyebutkan tentang kemuliaan Al-Quran. Allah menyebutkan, Rasulullah SAW menyebutkan, bahwasanya mereka-mereka yang membaca Al-Quran, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, basahkan lidah kita dengan Al-Quran, hiasi hari-hari kita dengan Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu akan datang kepada pembacanya untuk menolongnya di hari kiamat nanti, syafi'an, sebagai pemberi syafaat, meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Agak-agak mungkin Al-Quran nanti akan kata ketika kita dihisab di hadapan pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana ketika itu tidak ada lagi yang bisa disembunyikan oleh manusia, tidak ada lagi yang bisa membela manusia kecuali amalan-amalannya, dan di antara amalannya adalah membaca Al-Quran. Mungkin Al-Quran akan kata ketika Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada manusia, wahai si fulan, kenapa engkau melakukan dosa ini, itu? Kenapa engkau tidak melakukan apa yang aku suruh? Kenapa engkau buat demikian? Maka Al-Quran akan berkata, ya Allah, ampunkanlah dia ya Allah, sebab lidahnya selalu lembut dengan membaca Al-Quran. Ya Allah, maafkan segala kesalahan dan kekurangan ya Allah, karena bibirnya sentiasa bergerak untuk membaca kitab-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkan dia ya Allah, kasihani dia ya Allah, rahmati dia ya Allah, sebab hari-harinya, malam-malamnya selalu dipenuhi dengan membaca Al-Quranul Karim. Begitulah alangkah hebatnya orang yang selalu menghiasi dirinya dengan Al-Quran. Bahkan dalam satu hadis disebutkan bahwasanya rumah yang tidak dibacakan di dalamnya Al-Quran kal baitul kharibah. Kata Rasulullah SAW, rumah yang tidak dibaca di dalamnya Al-Quran ibarat rumah yang kosong, tiada perabot. Macam mana orang nak duduk, macam mana orang nak tidur, macam mana orang nak bersantai dalam rumah yang tak ada apa-apa perabot, rumah yang gersang, yang panas. Maka Al-Quran itu adalah Rabi' al-Qulub. Al-Quran itu adalah hiasan kepada hati yang tenang. Al-Quran itu adalah hiasan kepada umat Islam. Bahkan rumah pun kalau tidak dibacakan Al-Quran di dalamnya akan terasa gersang, akan terasa panas. Masuk dalam rumah itu akan rasa tak selesa.
akan lagi suka kalau berada di luar rumah. Nah, begitulah di antara fadilat-fadilat membaca Al-Quran. Bahkan dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan bahwasanya orang yang mahir dalam baca Al-Quran itu nanti akan bersama safaratul karamah, para malaikat-malaikat yang mulia. Dan orang yang membaca Al-Quran dengan tertatih-tatih, susah nak membaca, itu pun dapat pahala 2 kali ganda. Begitulah mereka-mereka yang membaca Al-Quran. Ada satu lagi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan keutamaan membaca Al-Quran. Di antaranya adalah bahwasanya nanti derajat manusia di dalam syurga, artinya kenikmatan yang dinikmati manusia dalam syurga nanti, sejauh mana dia membaca, banyaknya dia membaca Al-Quran. Semakin banyak membaca Al-Quran, semakin tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kelasnya di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ahli Al-Quran, menjadi ahli kebaikan, dan dengan kita melazimi Al-Quran, insyaallah kita akan menjadi ahli khair, cenderung kepada kebaikan, suka beramal soleh, dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pastinya insyaallah kita akan digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini dahulu. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan mendapat manfaat atau memberi manfaat kepada kita semua untuk terdorong untuk dapat senantiasa melazimi Al-Quran, kita berkawan dengan Al-Quran. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.